Werie wa tere mugondo cio ni he mundu rendio mugondo ni wao ni megukwa ka history ka mugondo cio na andu acio mandehete hindi na tondu matunire haha ri watone andu hingo ya ngari mutone kana ni andu ugitwa kahingo ya ngari ugaikorokia icio kana andu wakuria ciuria ni megukwira history ya mugondo cio wa verify kamura kau ni kana thina ri urathimo tucemani handu ana wabici fulani he copy ya title njeke search ni juga kindu ya mbere muno view mbere ya kaundu uge ni search ona kabothi cost ya search ni mathaa ma thika ni free okay search weka ni free kule wa thika search apply search of the counter after 3 days we search you role kan ni legit wa miona na ni atona kibare kia mutumia urakwa ri mundu na muthura ko ni mundu ucio niguo ndo ni ko at least we 30% sure mura ni mwe ha lu mwasa mwathi kwi surveyor tono ndira andu matie kuinwa mundu tu surveyor to surveyor ni kumenya atri sati no ni ko ni njaga na tuto ni njaga no location ya mugondo ucio mundu uri kuhe kihoto kia mugondo kana ho hau no surveyor ndira tie ndia kwa mundu ungi akwiyagwe anjite ndimutware ngamoni mugondo wake hari ori agurite mugunda ndira onyonie bacon ndionio bacon wegai no ni mwana ndagurire ndia mutwara ndia mwira atiriri twathikinya ri twathie ni machine yako yakunia mundu mugunda na gugu twathie haria aresine ho mugunda rira mwa tuthiange kawahe tuka mundu akwa ndamwe mundu aku tugiturakinya ni nakwa ni ndamwe we mundu aku tutigite kilomita 2 theinie tutige ngari riu tuthimo iriba-ini twefunda kama nona haria uguo hena muga hau niho turathi muthuri athi yake akija no hakwi ngoro egwenda riu ni ndanjitikia ndimara riu ri wika uguo no ha kujitekia riu ni no gutwe kuria na ni arihie mbeca ciake riu kire wika ri gutire kimenyi muturaga sabe yongi ma ni sabe yake matire kawahe tugenige akirone ha muga ore ni hoto riu aja kona thimu ngai ni ndakonirwo ni ndathire ngionio haha ni broker na kwina nginya bacon na ngira gwate handu haha ndagura ri ona ho bypass ira mera kwa jima ona hari ugu mwana ore yeke ne kero kia ndege kira kwa hari ugu no ne ka body fan yani utihara kwa jinjega it is very important oke hara yeko hakwa wa bar house niguo othi hara hekigathi wa savia kigathi mwira akuonie mugunda waku agotware mugunda waku akuoni niguo yu doesn't cost much niguo ukira ute milioni yaku no toro kura wetagwo thinyai kwi mathai agutoko ruino ukiendaga kuniko wega tiati utekwenda nure ndakuga atiriri he mundu etu ore chena ria mundu etu ja kuvendaga u enda arekeri no kiria kiare ho niki tikio acokire kuruthira kule horea mundu nyoria maitho riu ri kiria kwenda tikio wanengerwo ria ningi rutire ngi mugwanja ni thira muthari muneke ngwiri ugu tugicokereria sabe tugure tobe tuikiria ni tugoka ni ukunderiri uhoro wa ni urakia kiuri kia hectares na eka tondu ru atucokia mathabu ucigarurania ona ni ndikuririkana ni kwari hectares na eka na hiyo na broti uraithimago tondu thiku ici tigwa nginya kwina nini muno cia less than 50 by 100 niko ungigura broti cia size na gukiringana na maundu matiganite murari wa Kameme TV tugethi na mbere gukorwo tugigithomithia guku thiini wa Kameme TV tugikorwo tugikiaria ciigie wonjoria wa ng'undu no tukiamba guikiria na gicokereria ni gukorwo tugenire na surveyor na kunengeria kimanjaka kia besha ndukae gugithie haraya no kuhinda riri tukiambe tukunde tumai tugire edit tugucokereria thutha wa kahinda gatakiri kuraihu ndugathie haraya Kameme TV. The Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress.
With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus learning management system is at the forefront of this change. Friday no tariki 24 Kameme TV tunyitanire na Blessed Nations Assembly Church Karatina kwa Reverend Benson Blessed nituragwetira kesha ya mahoya na kugosha Ngai kuma themwe ciotuku. Presiding minister ni Reverend Benson Blessed na Pastor Mwagi Zakayo. Kigosho gigatongorio ni Martin Janet and the band, Charles Kingori, Mary Lincoln na Geige. Nitumagaretio ni Mathai Supermarkets. Kesha no igagukinyire mwekwe mwetheini wa Meme TV tafarira-ini ya Kigosho Live ĩrĩa ũrehagĩrwo nĩ Martin Janet. Kenagai hingo ciothe, hoyagai mutegũtigithĩria. Nĩ kanitha-inĩ wa Blessed Nations Assembly Karatina kũrigania na Mama Lucy Market. Nĩ ũgoka na